Te mea tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te peretiteni nō te hau fenua, Edouard Fritch. Peretiteni, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa. E, ʻia ora na maitaʻi, e tātou pāʻatoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, ʻia maitaʻi i te aroha nō te Atua. Peretiteni, e aha te pūʻohuraʻa nō tō ʻoe tere i te fenua Taratoni, ʻua nahonaho ānei iā ʻoe i te fārerei roa atu i te peretiteni François Hollande, e te tuʻu atu i te parau nō tā tātou ʻāfata autaeaʻeraʻa? E, ʻaita e nehenehe e parau ē, e tere faufaʻa roa teie nō tātou. Roto i teie tere faʻaʻati tōna i te fenua Taratoni, e i te fenua ʻAuteraria. E ʻua raʻe-atoʻa-hia ia te taime nō ʻō nei te paraparau iāna, te faʻatere hau. Nāna terā tītauraʻa iā ʻoe? E, mea nā roto i tāna tītauraʻa, ʻua hinaʻaro ʻoia ʻia ʻāmui atu te peretiteni o Pōrīnetia, te peretiteni o te fenua Taratoni, e te député nō te fenua Wallis e Futuna, mātou pāʻatoʻa ia te tereraʻa roto i teie nei tere faʻaʻati tōna. Paraparau maitaʻi, e ʻua ʻite ʻoe te vāhi faufaʻa i roto i terā mau tere mai te huru te tauʻaraʻa parau ʻia nehenehe e tupu, ʻeiaha te taime i mua i te huiraʻatira, i roto rā i tō mātou mau tere haere, e nahonaho maitaʻi te taime nō te haʻamātauraʻa i te tahi e te tahi. Te parau nō tā tātou ʻāfata autaeaʻeraʻa, ʻua tuʻu atu ʻoe i te reira parau, e aha te pāhonoraʻa? ʻUa ʻite ʻoe, tāna i faʻafaufaʻa roto i teie tere tō mātou. ʻOia hoʻi, te tiʻaraʻa ia o te hau farāni i roto i teie moana Pātitifā. Tē vai ra e toru fenua, e tāna parau rahi, tē piri nei te hau farāni i teie mau fenua e faʻaʻati nei, nō te mea ʻua tāʻati mai te mau peretiteni, e te mau faʻatere hau, nō te mau fenua e faʻaʻati ra ia tātou. E te teʻoteʻo ra ʻōna i terā parau, ʻua haru mai au i te reira parau tāna, nō te haʻapāpū mai te peretiteni o te hau repupirita, mai te peu te teʻoteʻo ra ʻoe, tē vai nei mātou roto i te moana Pātitifā, ʻa ʻimi atoʻa ia te hau farāni i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia manuia mātou roto i tā mātou mau tautoʻoraʻa, te pae nō te faʻahoturaʻa i te fenua, te pae nō te oraraʻa tōtiare, e tē vai atu ra. Nō te mea, ʻua riro ia mātou ei hiʻoraʻa, ei hiʻoraʻa nā teie mau fenua tiʻamā e faʻaʻati nei ia mātou roto i teie moana Pātitifā. Mai ia Tonga mā, ia Niue mā, Tuvalu mā, e te fenua Papua, ʻua hiʻo mātou ei hiʻoraʻa nō reira, mea tano, e tē tītau nei mātou i te hau farāni, ʻia tauturu faʻahou mai ia mātou, nō te pae hoʻi ra o te oraraʻa tōtiare, nā roto i teie mau ʻāfata i haʻamauhia e tātou. ʻUa haʻapāpū mai te peretiteni te e turu hoʻi. Mai tāna hoʻi i parau mai i Pari, ʻua faʻaue ʻōna i te faʻatere hau nui mātāmua, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, i te tautururaʻa ia Pōrīnetia i roto i teie fifi rahi o tāna e fārerei nei. Nō te mea i au i te mono peretiteni Nuihau Laurey, 10 miria te ʻāpoʻo o teie nei ʻāfata, ʻia tae tātou i te matahiti i muri, e aha te faʻanahoraʻa nō te ʻōroi, haʻamaraʻa te mau tute? Mai te peu e parau mau, e rahi noa atu te feiā e ʻere i te ʻohipa, teie matahiti e haere mai nei. Tōna auraʻa ra, mai te peu ʻaita tātou e faʻatupu i te ʻimiraʻa, e faʻatupu i te ʻohipa, e parau mau, nehenehe teie ʻāpoʻo e haere roa i niʻa i te reira faito, piri i te 10 miria. I teie matahiti 2015 e haere mai nei, ʻua faʻaoti mātou, ʻeiaha e haʻamaraʻa faʻahou te tute, ʻua ravaʻi terā, ʻere? Te mea e ʻimi ananahi, maori rā, i te faʻaitiraʻa paha ia te ʻāpī, te mau taote ānei, te mau fare hoʻoraʻa rāʻau ānei, e ʻimihia te hōʻē rāveʻa ʻāmui nō tātou te taʻatoʻaraʻa, ʻia nehenehe te mau haʻamāuʻaraʻa nō te pae nō te ʻēʻa, e topatopa riʻi, e māmā riʻi mai te ʻāfata, tē tiʻaturi ra vau ē, nā roto i te tauturu a te hau farāni, e huru māmā riʻi mai tā tātou hopoiʻa. Te Aru Teimareva, peretiteni, te tahi teie tumu parau faufaʻa atoʻa tā ʻoutou i tuatāpapa i te fenua Taratoni, e aha te faʻanahoraʻa nō tātou, nō tō tātou mau taʻamotu, i mua paʻi i te parau nō te nanuraʻa o te miti? Te Aru Teimareva, i teie taime, te parau ia o te ahuraʻa te paraneta, ʻere? Tē ʻimihia ra te mau rāveʻa i te faʻaiti i terā ahu, ʻeiaha te teteri ʻia rahi roa. E maha teteri tē manaʻohia ra i roto i te ārea, 20 matahiti. E aha taua mau rāveʻa ra, peretiteni? ʻUa ʻite ʻoe, tē ʻimi ra rātou i te moni nō te tuteraʻa i te mau nūnaʻa rarahi, te mau hau rahi, rarahi o tō tātou nei ao, te fenua Taina, te fenua Marite, e mai tau ʻEuropa, ʻo rātou te tumu o teie nei fifi. Terā rā, tē haʻamanaʻo noa nei ia mātou, tātou hoʻi rā o Pōrīnetia nei, ʻua parau au i te faʻatere hau ia Laurent Fabius, ʻua faʻaʻite au i te peretiteni o te hau repupirita, te mea e tano ʻia ferurihia teie nei, nā hea tātou i teie nūnaʻa? Nō te mea, tātou atoʻa, te mau fenua Farāni, e huaraʻau i roto i te moana Pātitifā, tātou te pēpē nā mua roa teie ʻohipa e tupu nei. E ʻia ʻimihia te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i teie mau huiraʻatira, ʻaore rā ʻimi te rāveʻa, mai te peu ē, e ʻōpua, e haere atu i te mau motu teitei, i roto iho ā i teie mau taʻamotu tō tātou nei, ʻia faʻaauhia, ʻia faʻaineinehia, mai iā Matuita mā, ʻaore rā i Raromataʻi mā, tē vai atoʻa ra i te Tuhaʻa Pae, terā rā, te mea hinaʻarohia ra, ʻia faʻaineinehia i teie nei ā, e ʻite paha e tupu nō tāua, e tupu rā nō tā tāua nau tamariʻi, e pēneiaʻe te mau moʻotua, ʻo rātou te haʻafifi, e tano iho ā ʻia faʻaineine āteahia teie ʻohipa. Peretiteni, ʻua tītau manihini atoʻa te peretiteni Hollande iā ʻoe ʻia tere atu i te fenua ʻAuteraria, ʻaita hoʻi ʻoe e turu ra i teie pupu a tā Hollande tāne, e aha ia tōna auraʻa? ʻUa ʻite vau, mai te peu ʻua ani mai ʻōna, e ʻohipa riʻi atoʻa hoʻi tāna e hinaʻaro ra, ʻere? E tāna e hinaʻaro ra, maori rā, i te faʻaʻite i mua i te faʻatereraʻa o te fenua ʻAuteraria, tō tātou tiʻaraʻa, tātou i roto i te moana Pātitifā. Pōrīnetia, fenua Taratoni, Wallis e Futuna. Faʻaʻiteraʻa i te fenua ʻAuteraria, tei piʻi iho noa mātou iā ʻoutou atoʻa nā roto i te mau fenua, nō reira, ʻōna i tītau mai ai, ʻia tae iho ā mātou i roto i teie nei tere. E te mea atoʻa e tano ʻia haʻamanaʻohia, i te mea e te hānereraʻa teie o te matahiti, e faʻahanahanahia ai teie tamaʻi rahi mātāmua o tei tupu i te fenua ʻEuropa, i Farāni iho ā rā, nō te mea ʻeiaha e haʻamoʻehia, ʻua tae atoʻa tō te fenua ʻAuteraria i roto i teie aroraʻa, e mai te mea ra, e mea rahi atoʻa tō rātou ʻo tei pohe atu i roto i teie tamaʻiraʻa, e faʻahoʻiraʻa teie nā te fenua Farāni i tō te fenua ʻAuteraria, tōna ʻāʻau mēhara, e tōna ʻāʻau māuruuru, i te mea ē ʻua turu atoʻa tō te moana Pātitifā iā rātou i roto i taua tamaʻiraʻa. Peretiteni, i te matahiti 2018 e tupu te uiuiraʻa manaʻo i te fenua Taratoni, i niʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa, ʻaita ʻoe e manaʻo ra e nehenehe atoʻa te reira e tūraʻi ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa? ʻAita e manaʻo ra, mea huru ʻē riʻi tā tātou hiʻoraʻa, mea huru ʻē riʻi tā rātou. E ʻua faʻaʻite atoʻa ia rātou, e te parau atoʻa roa ia tātou, mea tano e vaiiho i te Taratoni ʻia ʻiriti i tō rātou fifi, tā tātou, nā tātou atoʻa hoʻi e tātara ia rātou, ʻeiaha tātou e tuʻu atu i tō tātou ihu i roto i tō rātou mau fifi. Terā rā, te mea pāpū maitaʻi, te fifi ra hoʻi rātou i roto i te tuatāpaparaʻa, nō te mea faʻahepohia roto i nā matahiti toʻomaha, ʻia faʻanahohia teie uiuiraʻa manaʻo. Te fifi rahi e fārereihia ra e rātou, maoti rā tō rātou ia ʻāmahamaharaʻa. Te feiā e tītau nei te autonomie, mea ʻāmahamaha rātou, te feiā ʻuʻu ʻoia te mau popaʻa e ora ra i ʻō, e nā reira atoʻa hoʻi te nūnaʻa Kanak e ora ē, te fifi atoʻa ra rātou, ʻaita rātou ʻāfaro ra. Manaʻo vau, te reira paha tā rātou e tāmata ra i teie mahana i te faʻaʻāfaro nā mua roa, hou ʻa haere atu ai i niʻa iho i te taiʻo mahana e faʻaotihia mai, ʻaore rā te matahiti e faʻaotihia mai, nō teie uiuiraʻa manaʻo. Terā rā, ʻua ʻite ʻoe, ʻua haʻamāuruuru maitaʻi au ia rātou pāʻatoʻa roto i tāʻu mau ʻōreroraʻa i ʻō, nō te mea, ʻua ʻite ʻoe, mea rahi tō tātou mau tamariʻi e ora ra i te fenua Taratoni. E mea fāriʻi maitaʻihia rātou, mea ʻoaʻoa rātou roto i tō rātou oraraʻa, ʻohipa tā rātou i ʻō, ʻua huru maitaʻi rātou roto i tō rātou oraraʻa, e tāʻu atoʻa ia haʻamāuruururaʻa ia rātou, i te iʻoa o te nūnaʻa o teie nei fenua tō tāua. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni Édouard Fritch, i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, faʻaitoitoraʻa e tāpapa mai i roto i tā tātou veʻa nō teie pō. Māuruuru maitaʻi.